Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ma na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyu shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe madat hkam la nna, anhte a asak hkrun lam hpe bai gaw gap sa wa ga, ngu na ga nhpaw hte yawng hkra hpe ga saw ai hku re. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa wa ai ahkying aten hta, anhte a prat hta kalang marang Karai Kasang a ga si hpring tsup wa na matu, la ra ahkying aten ladaw nga chye nga ga ai re. Ya dai ni anhte shinggyim masha ni gaw n kam galaw dik ai magam bungli hpe tsun u nga jang, la bungli re nga i. Shat la shangun sai nga jang mu, shat bum gaw n lu la ai law, ja bum she lu la ai law, nga kalang lang manang wa hpe, lamama de sa ga, shara de sa ga nga jang, nta la da shangun na shaw hka shin rawng nga, na ngu na dik, shakya mu hkying hkum hku nna, shing rai jang la ai wa gaw grai n pyaw dum ai. Masha la bungli gaw n kam ai law, nga na tsun chye ni hkrai rai nga. Dai ni Karai Kasang a ga si hpring tsup wa lu na matu, anhte a asak hkrun lam hta la ra aten mung nga chye nga ga ai re. Ya anhte ga shaka dingsa Chyum laika npawt nhpang laika kaw hti yu jang, Yawsep a asak hkrun lam hpe mu lu ai re. Ya Yawsep gaw shi a yup mang shingran ni hpring tsup wa na matu, 13 ningla kau ra ai, ngu hpe chye lu ai re. Shi 13 ningla a ahkying aten hta grai pyaw ai hku na la kau ai gaw n rai nga ai. Manu mana yak hkak ai, shi a asak hkrun lam hta n pyaw n ngawn ai, hkup ai hkri ai hka ai hpe shi lai di kau ai re. Oh, agung alau hkrum ai, agung alau hpe lai di lu timung, n re hku tara chawat na htawng de rim bang kau ai. Man ang ai magam bungli hpe kang kang ka ka galaw ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, manu mana yak hkak ai lam hpe lai di ngut jang, 13 ning na ai hpang, shi gaw Egutu mung hta manu mana mungdan daru magam, hpring tsup dik ai, nampat lahkawng kaba dik ai hkringmang daju tai wa ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a asak hkrun lam hta mu, la ra ai magam bungli hpe gaw kadai mung n kam na re, rai timung, Karai Kasang a ga si hpring tsup wa na aten hpe anhte la ra ai. Karai Kasang a ga si hpring tsup wa aten hta anhte a asak hkrun lam pyaw na re, ngawn na re, shawng lam hta galu kaba chyeju mu lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, anhte Abraham a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, Abraham mung Karai Kasang kaw na ga si hpring tsup wa na matu, shaning 25 ningla kau ai, ngu hpe chye lu ai re. Karai Kasang gaw Abraham hpe kashu kasha lu na lam sa tsun ai shaloi, Abraham a asak gaw 75 ning rai sai. Shi a madu jan Sara gaw asak 65 ning rai sai. Shan lahkawng gaw asak 10 ning gang hkat ai hku rai nga i. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe asak 100 ning du jang she kasha jaw ya ai. Shi a madu jan gaw asak 90 ning rai sai re. Karai Kasang gaw ga si jaw ai hte maren, kaja wa nan shatup ya ai wa rai nga re. Abraham yan Sara shadang sha Isak hpe hkam la lu na matu, shaning 25 ning tup la kau ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, hpaga yungga ga ai ja gumhpraw tam ai, awng dang ai lam hta tsap nga ai, awng dang ai lam hta tsap sa wa ahkying aten hta, anhte na a zawn nga hkam sha na re, n pyaw ai lam nga na re, rai tim hkum tsang, anhte awng dang na ahkying aten hpe Karai Kasang lajang tawn da ya ai, ngu ai hpe, myit n daw ai sha, anhte asak hkrung hkawm sa na grai ahkyak ai. Ya Galati laika daw kaba 6 daw kaji 9 hta, kaja amu galaw na anhte n hkyi n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai, da, kaja amu galaw na anhte n mai lagawn ai, n hkyi n sang galaw nga u, nga tsun ai. Kaning rai nme law, anhte a myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la lu na re, anhte awng dang lu na re, nga na, Galati laika daw kaba 6 daw kaji 9 hta tsun da lam hpe mu ai. Dai ni anhte Dawi a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi hkawhkam byin wa lu na matu, shi gade ning la kau ai shadu ai, 10 ning re, 15 ning re, shaning 20 ning tup shi la kau ai re. Shi kaji ai ahkying aten kaw na hkawhkam galaw na wa, hkawhkam tai na wa, shi hpe na naman jaw ya ai wa re. Rai timung, shi naman jaw dat ai hte shi hkawhkam n byin wa ai, shaning hkun ningla kau ra ai, ngu hpe chye lu ai. Dawi gaw hkawhkam galaw lu na matu shaning hkun ningla ahkying aten hta grai pyaw ai hku nna la ai wa n rai nga ai. O, hkawhkam wa gaw ip let sha let, majoi mi pyaw hkawm nna lu la ai wa n rai nga ai. Shi hkawhkam byin wa na matu shaning hkun ning le di wa lam hpe myit yu yang, manu mana n pyaw ai i. Dawi mung Karai Kasang hpe kamhpa nna, Karai Kasang a myit nsang hpe gang nna, majan shang ai wa rai nga ai. O, sagu rem ai ahkying aten hta mung, sagu ni hpe makawp maga ai, sagu ni hpe hpyen ai jahkyawn wa du, sharaw ni sa jang, shakrip kabai kau, yaw kabai kau ai, hpang jahtum tsun ga nga yang, o, Israela hpyen dap hpe roi nga ai Gawlet hpe pyi gaw, Karai Kasang myit nsang gang na gasat tang kau ai wa re. Rai timung, shi gaw shinggyim masha re ai majaw hkrit chye ai. Shi a katsa dingla Shawlu hkawhkam gaw shi hpe hkan sat ai. Dai majaw shi grai hkrit ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 daw kaji 4 hta, si ai hkaraw a shanip hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai, nga na shi Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam rai nga ai re. Shi hkrit ai, rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa ai majaw, shi a sumdoi hte daw hkrawng gaw shi hpe shapyaw ya nga ai majaw, nga shi, shi myit hpe shalan la lam rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a ntsa yaw shada lam nga ai hpe shi chye ai majaw, shi myit n daw ai wa rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 57 daw kaji 2 hta, tsaw htum ai Karai Kasang ngu ai nye a amu shangut ya ai Karai Wa hpe ngai shaka nga nngai, da, tsaw htum ai Karai Kasang ngu ai nye a amu shangut ya ai, shi a jam jau ai lam, shi a yak hkak ai lam hpe shangut kau ya na wa Karai Kasang re, lani mi pyaw de du na re, ngu hpe shi atsawm sha chye na ai. Dai majaw, Dawi gaw Karai Kasang a ntsa myit n daw ai Karai Kasang hpe grai shakawn na nga ai re. Shaning hkun ningla ngut ai hpang e Karai Kasang gaw shi hpe hkawhkam aya jaw ya ai. Shi a yak hkak kau ai hkun ning tup hta jam jau ai lam mahkra hpe pawng na pyaw dik ai chyeju hpe shi lu la wu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte yak hkak jam jau wa ahkying aten hta myit n daw ai sha, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung na grai ahkyak ai re. Ya Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe galaw lu na matu, shi shaning 30 ningla kau ra ai, ngu hpe chye lu ai re. Dai ni la magam bungli ngu loi ai magam bungli n re. Dai ni anhte la nga ahkying aten hta Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw na matu shi hkyen lajang nga ahkying aten re, ngu hpe dai ni anhte chye na, hkawn hkrang na, asak hkrung hkawm sa na grai ahkyak ai re. Tsawra nu wa ni e, ya Israela amyu masha ni a shingdu labau hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai. Shing rai jang, shanhte gaw 40 ya sha hkawm ra na lam hpe Karai Kasang gaw 40 ning hkawm shangun ai ngu, ndai gaw yaw shada lam nga ai. Shanhte shang sha na Hkanan mung gaw, lamu ga grai kaja, ga sau grai kaja ai. Dai majaw hpyen grai law ai shara re, kadai mu ra ai, kadai mu ra ai, shing rai jang, Karai Kasang gaw law la ai Israela amyu masha ni hpe amyu shalaw ya ai, shanhte n hkru n kaja myit masa hpe galai ya ai, masha shalaw jahtam ya ai. O, Hkanan mung shang sha jang, gara hku mung masha ni hpe up hkang na, machye machyang hpaji ni hpe dai 40 ning hta shalat ya lam rai nga ai re. Ya Pru Ma Wa laika daw kaba 23 daw kaji 30 hta, nang law htam wa nna, mung ting shang sha lu ai nhtoi du hkra, shanhte hpe na a man na yet yet she gawt kau na we ai, da, Karai Kasang kau kau ya na ngu ai lam rai nga. Karai Kasang gaw dai majaw, shinggyim masha ni hpe la shangun ai ngu gaw, majoi mi la shangun ai n re, shi a masing nga nga Karai Kasang la shangun ai re. Ya Israela amyu masha ni law la ai ni, Hkanan mung de shang sha wa ahkying aten hta, Karai Kasang a matsun maroi hte she, shanhte majang dang ai lu, Yerihko mare hpe lani mi kalang mi shingrup shangun ai, 7 ya nhtoi du jang, pahtau dum dat mu, garu dat mu nga, Karai Kasang tsun ai hpe shanhte hkan nang hkan sa na, 7 ya nhtoi hta, sanit lang shingrup nna, pahtau rawt dum dat na rawt garu dat ai shaloi, Yerihko muklum shakum yawng hkra zang ayai mat wa na, dai kaw nga masha ni hpe majan apyaw sha dang la kau ai, ngu ai hpe chye lu ai re. Yawshu laika daw kaba 6 daw kaji 21, dai mare kata na numsha lasha kaji kaba sagu bainam utang gumra nga manga hte hpe shanhte nhtu hte asai awai sat kau mu ai ta. Dai ni Israela kashu kasha ni gaw shaning 40 ning Karai Kasang shanhte hpe shalat shapan ya ngut ai hpang, aten ladaw hpe la ngut ai hpang, nga chyu hte lagat jahku e ngai Hkanan mung hpe shang sha lu ma ai re. Shanhte n galaw ta ai nta, shanhte rawng lu ma ai. Shanhte n hkai ta ai tsabyi si, shanhte di sha lu ma ai. Shanhte n dan bam ta ai mam dawm maka, shanhte htu lu htu sha ma ai. Shanhte n hkai tawn da ai mam ni dan lu dan sha lu ma ai. Ndai gaw Karai Kasang a masing hpe la ai majaw, Karai Kasang chyeju jaw ya lam re. Tsawra nu wa ni e, dai majaw dai ni Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw na shaloi, anhte a asak hkrun lam hpe shakung hpung ya, anhte asak hkrun lam hpe jahpan ya, anhte asak hkrun lam hpe galu kaba wa hkra, myit masa kung kyang wa hkra, shawng galaw ya Karai Kasang re ngu hpe dai ni anhte chye na hkawn hkrang na grai ahkyak ai re. Kalang mi rang dai ni Karai Kasang la shangun ai hpe anhte n la ai majaw, tinang a myit ra hte galaw gun hpai wa shaloi, Karai Kasang shaman chyeju hte numloi mat ai ten mung anhte kaw nga chye nga re. Ya dai ni tsawra nu wa ni e Karai Kasang hpang hkan ai ngu gaw, grai kaja lam rai nga, Karai Kasang de nga ai ngu gaw, grai kaja lam rai nga. Hpa bungli galaw wa tim Karai Kasang de matut mahkai ai, hpa bungli galaw wa tim Karai Kasang hpe bawng ban ai, ning rai nna galaw wa magam bungli hta Karai Kasang gaw chyeju jaw ya ai. Ya dai ni shinggyim masha langai mi, kaji ai kaw na kaba wa aten law law jaw ra ai, ma chyangai mi gaw shangai wa hte kalang dat lam n chye hkawm ai. Shangai wa hte shi hpe tsingyen hte kayawp tawn da ai, tsingyen hpe la kau ya lu na matu aten ladaw langai la ra ai, shing rai jang shi hpe bu hkra palawng ni atsawm sha mai jahpun ai, shi lam chye hkawm na matu angwi sha gumtsun hkawm wa ai, gale wa ai, ngut ai hpang e, rawt tsap wa, rawt tsap ai hte kalang dat n lu hkawm ai, lagaw lahkam mi hkawm ai hte galau wa ai, shing rai na angwi angwi sha kaba wa ai. Dat kasu jan mau lu mayu jang, n law dik mali nying lung ra ai. Mali nying lung ai ahkying aten hta, shi laika grai shakut ra ai. Mali nying ngut jang shi bachelor jan mau lu ai. Ngai gaw jawng dung jang rai sai, laika n galaw di mali nying ngut jang bai lu gup la sai, dai hku n rai nga. Dai ni Karai Kasang shaman chyeju lu la lu na matu gaw, magam bungli hpe kang kang ka ka galaw ra, Yawsep gaw dai hku sha n dung taw nga, Dawi mung dai hku sha n dung taw nga, man ang ai magam bungli hpe kang kang ka ka galaw ai, aten ladaw du jang awng dang wa, dai ni dat kasu jawng lung ai wa mu, laika hpaji hpe atsawm shakut ra, assignment atsawm galaw ra, jawng kaw na jaw da laika hpe n hprai ai sha galaw ra, san bai awng hkra htai ra, mali nying ngut jang, shi jan mau hkam la lu ai. Myit su ai kumhpaw kumhpa ra ai, kasi kaja kumhpa ra ai, shing rai jang, kasi kaja madun nna nga u. Nang hpaji byin ai kumhpaw kumhpa ra jang, laika grai shakut u, nang wa dat ning tawn ai hku shakut, shing rai jang, kumhpaw kumhpa shagrau wa lu la re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, aten ladaw gaw anhte hpe shading ya, aten ladaw gaw anhte hpe e, kung galu kaba wa shangun ai, Karai Kasang la shangun ai hpe la jang, anhte mung Karai Kasang kaw na chyeju lu la ni tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya kalang mi rang anhte Karai Kasang hpe aput angawn ni nga, Karai Kasang a shaman chyeju gaw grai na la ai law, ya malawan n du ai nga na, anhte Karai Kasang hpe anyam chye nga ga ai re. Habakuk laika daw kaba 2 daw kaji 3 kaw wa hti yu mu. Ndai shingran gaw ndat da aten hte seng nna dik wa na matu lawan nga ai, da yaw. Dai ni ndat da aten lawan wa na, Karai Kasang tsun dan da, anhte a asak hkrun lam kaja na mu grai ahkyak ai yaw. Karai Kasang gaw ala nga mu, dai gaw teng teng du wa na ra ai, hpang hkrat na n rai. Karai Kasang shaman chyeju gaw anhte hpe jaw lam hta n jau mat ai, hpang hkrat mat ai, kwat di kwat di anhte hpe jaw ya re. Re gaw anhte a asak hkrun lam hta atsawm sha, tinang myit kung kyang hkra nga ra ai. Gumhpraw pyi gaw atsawm sha n chye hparan ai, Karai Kasang gara hku chyeju jaw na gaw, nang sha gumhpraw law law lu ai jang, kani ya mat na kun, hten mat na kun, manu mana hkye la n lu hkra hten tsa mat na kun, Karai Kasang chye ai. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hpe mung shading shaloi na grai ahkyak ai. Kalang lang anhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju la ai grai na ai ngu hkam sha tim, Karai Kasang gaw anhte myit n kung jang, shi mahtang anhte hpe la nna chyeju jaw na matu, la aten lu nga chye nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang ga si hpe la na, magam bungli kang kang ka ka galaw na, myit n daw ai sha asak hkrung na grai ahkyak ai re. Ya kalang lang ga sadi n lu la nna, Karai Kasang chyeju hta numloi mat ai ni law law nga chye nga re. Karai Kasang chyeju gaw anhte kaw n numloi mat na matu grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu re. Ya ga shadawn tsun ga nga yang Abraham, Abraham a asak 75 ning du ai ahkying aten hta, Karai Kasang gaw shi hpe kashu kasha jaw na lam tsun ai. Shaloi shi na myit hta myit yu ai, gara hku mu n mai byin sai, nga shi hkam la. Madu jan mu ndai lam hpe chye ai majaw, an lahkawng hku na gaw Karai Kasang gara hku mu kasha jaw na n rai sai. Dai majaw nang mayam num Hagara kaw shang su, nga, shan lahkawng a machye machyang hte dawdan dat ai shaloi, hpa baw byin wa ta, Ishmaela ngu ai wa shangai wa, dai ni mungkan ting hpe jam jau jaw ai amyu hpe shaprat ai wa tai wa, Karai Kasang ga sadi hpe n la ai, shan lahkawng chye ai hku na hparan dat ai shaloi, shan lahkawng a matu n pyaw n ngawn re, dinghku hta manghkang pru wa ai, ju shingna byin wa re, Karai Kasang gaw aten du jang she jaw ai ngu bai shan lahkawng n dum ai. Karai Kasang gaw gaja wa ga sadi jaw ai hte maren, Abraham a asak 100 ning, Sara asak 90 ning aten hta, Karai Kasang gaw kasha Isak hpe bai jaw ya ai. Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai wa rai nga ai re majaw, shi a ga sadi hpe galoi malap ai, anhte mung Karai Kasang a ga sadi hpe la nga yang, Karai Kasang a ga sadi hpe la ai ni gaw kaman di la n rai mat nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga sadi hpe la ai lam gaw akyu rawng ai lam re ngu nna n-gun jaw mayu ai re, la nga lam hta anhte n mai lakawn ai i. Ya Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a sasana magam bungli shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la amu magam bungli gun hpai na matu shaning 30 ning la kau ai. 30 ning la kau ngut ai hpang e, shi gaw Karai Kasang amu magam bungli galaw gun hpai wa na matu, lusha gam akyu hpyi ai, nhtoi 40 ya 40 na akyu hpyi ai ahkying aten hta grai kawsi hkrum ai re. Shing rai jang, shi hpe Satan gaw agung alau sa galaw ai. Gai, nlung hpe muk tawng shalai na sha yu. Shi gaw Karai Kasang a ahkaw ahkang nga yang shi hpa n galaw ai. Ya ten gaw shi bungli galaw na ten n re ngu hpe shi chye. Dai majaw Satan galaw shangun ai hpe n galaw ai, Karai Kasang galaw shangun ai hpe sha galaw ai. Dai majaw Yesu Hkristu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, masha law law a man hta shi tara hkaw ai lam ni hpe galaw ai. Dai ahkying aten hta mungga hkan madat ni law rai nga, masha wunawng uwa kawsi hpang hkra hkrum wa ahkying aten hta, amuk tawng manga hte anga tawng lahkawng hte masha 5000, dai pyi gaw ala sha num ma yawng pawng yang mun kaba hpe jahkru shakat ai wa tai wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang a aten hpe la jang, Karai Kasang gaw hpung shingkang hpe shan shadawng na pyaw shangun ai wa, Karai Kasang gaw shatai ya ai wa re. Dai majaw, Karai Kasang a aten hpe la jang, Karai Kasang gaw pyaw shangun ai hpe anhte hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpang, shi a hpang hkan nang na hkan ai soi ai ni, hkum matsun ai hpe hkan madat ai ni masha gaw grai law ai i, tsa kaba rai nga, 500 dang hte n du nga tawng. Kai, shi masing mungdan lu wa na ahkying aten hta, nanhte ntsa hta chyoi pra ai wenyi du na re, Yerusalem kaw na hkum pru hkawm mu, nanhte a la nga mu, nga tsun ai. Rai timung, nhtoi 50 ya na jang, chyoi pra ai wenyi hpe la ai, shi hpe hkap la kamsham ai sape hpung masha ni 120 sha nga mat ai re. Nga mai 400 jan, 300 jan gaw galaw ga du mat wa re n chye ai i. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang ga sadi hpe la ai ni tai nga ga. Shing rai jang, anhte gaw Karai Kasang man hta myi man pa nna galu kaba wa ai ni, Karai Kasang kaw na awng padang jaw hkrum ai ni, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai chyeju lu la ai ni, anhte tai wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Yawsep gaw shaning 13 ning la kau ai kaman lila n byin mat ai. Shi a yup mang shingran hpe Karai Kasang gaw 13 ning na a hpang shabyin ya ai. Ndai gaw la lu ai chyeju Karai Kasang a masing na hkawm sa akyu ara majaw, chyeju hkam la lu ai lam re. Dawi gaw shaning 20 ning tup la kau ai, shi yak hkak ai lam hpe, jam jau ai lam hpe, le di timung, Karai Kasang hpe mara n shagun ai re. Karai Kasang hte kang kang kaka hkawm sa shaloi, shaning 20 ning na ai hpang, Israela amyu masha ni a matu kaja dik ai hkawhkam byin wa re. Dai ni Israela amyu masha ni a labau hta hkawhkam kaw na kaja dik ai gaw Dawi rai nga ai re. Amun myit sung, shanhte dai hku masat dan da ai wa tai wa re. Dai ni Madu Yesu Hkristu shaning 30 ning la kau ai. Shing rai jang, sasana magam bungli hpe atsawm sha galaw lu ai. Shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la amu bungli atsawm sha galaw gun hpai lu wa tai wa ai. Abraham yan Sara gaw asak 100 ning du hkra 25 ning kasha jaw na ngu hpe la ai majaw, shanhte gaw kasha wa shu kasha hkam la lu wa tai wa re. Dai zawn sha, anhte mung Karai Kasang ga sadi hpe la nga ga yang, anhte mung Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu ai ni, Karai Kasang kaw na nga mu nga mai ai, galu kaba ai ni anhte tai wa na re. Dai majaw la ai, aten la ai hpe n jin ga, Karai Kasang hte hkawm sa nga yang, anhte shawng lam hta pyaw ai lam, ngawn ai lam, kabu ai lam, awng dang ai lam, myi man pa ai lam, lu la na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Hpaga yungga ga timung, myit n daw ga, Karai Kasang hte hkawm sa ga, aten n dat ta, ladaw du jang, anhte galaw nga magam bungli hta awng dang nna, anhte hpe myi man shapa na re, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 111456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 111456 re, Hosanna 111456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.